Bienvenue dans le premier tutoriel vidéo consacré à Adobe Photoshop. Alors aujourd'hui nous allons apprendre à réaliser une correction de couleur sur une zone délimitée de l'image. Alors pour cela nous allons commencer par ouvrir une image. Donc cette image nous l'importons dans la zone de travail de Photoshop avec un glisser-déposer. Donc je suppose ici que vous connaissez déjà bien le fonctionnement des différentes barres de Photoshop, donc je vais aller assez vite sur l'endroit où se situent les différents outils. Donc tout d'abord nous allons commencer par appliquer un filtre teinte et saturation en cliquant sur cette icône ici. La teinte et la saturation de toute l'image. Donc ici nous allons choisir ce vert comme ça. Mais le but est de changer la teinte que d'une partie de l'image. Nous allons donc isoler la crinière du reste de l'image pour rendre une crinière verte et le reste du lion de la bonne couleur. Alors pour cela ici nous remarquons qu'il y a deux vignettes qui s'est créées. La première ça représente le filtre teinte et saturation. La deuxième ça représente le masque de fusion. Alors qu'est-ce qu'un masque de fusion? Un masque de fusion va délimiter les zones où s'applique le calque effet. Là où il y a du blanc, l'effet sera appliqué. Là où il y a du noir, l'effet ne sera pas appliqué. Donc le but du jeu ici est de remplir l'image de noir et de peindre en blanc la crinière. Donc nous allons exécuter ceci. Donc nous zoomons sur la zone sur laquelle nous voulons travailler pour travailler avec une meilleure précision. Alors ce que nous allons faire c'est donc utiliser ce masque de fusion pour appliquer l'effet à une certaine zone de l'image. Alors pour cela nous allons d'abord commencer à enlever l'effet de toute l'image, c'est-à-dire remplir ce masque de noir. Avec édition, remplir, et nous choisissons comme couleur le noir. Ok. Donc nous voyons que toute l'image est redevenue à sa couleur initiale. Nous allons donc maintenant peindre la crinière avec l'outil pinceau, raccourci clavier P, et redéfinir la teinte de la crinière. Alors pour cela nous choisissons une taille de pinceau relativement grande et nous réglons ensuite la dureté. Alors qu'est-ce que la dureté? Une dureté à 100% signifiera que le pinceau est dur. Au niveau de ses contours, il n'y a pas d'effet de dégradé. Alors que si nous choisissons une dureté faible, nous aurons un effet de dégradé. Donc ici, pour le travail que nous allons réaliser, nous allons garder une dureté très faible. C'est-à-dire, moi j'ai choisi 0%. Donc, nous commençons à peindre en blanc donc, les zones de l'image. Évidemment, ce travail est plus rapide avec une tablette graphique. Alors, il vous est possible de naviguer à travers la composition sans utiliser cet outil navigation pour bouger dans l'image, mais en utilisant la barre d'espace. Vous appuyez sur la barre d'espace, votre pointeur se transforme en main, et vous pouvez ainsi vous déplacer librement dans la composition. Donc ici nous remarquons qu'il n'y a pas besoin de faire un travail très précis au niveau des poils, car on ne voit pas trop la correction de teinte sur les arbres. Si à un moment vous réalisez que vous êtes trompé et que vous avez colorié une mauvaise zone, il vous suffira de reprendre un outil noir pour enlever la correction que vous venez de faire. Donc nous continuons de même sur toute la crinière. Il vous est possible de permuter rapidement d'une couleur à l'autre en utilisant la touche X. Une fois le travail terminé, voici ce que cela donne. Donc maintenant, si nous le souhaitons, nous pouvons modifier l'effet du calque afin de modifier la couleur de la crinière. Pour cela, il vous suffit de double-cliquer ici et de modifier la teinte. Ceci vous permettra d'avoir des couleurs plus ou moins marrantes. La saturation, quant à elle, permet de régler la force des couleurs. Une saturation trop basse donnera des couleurs en noir et blanc. Et la luminosité, comme son nom l'indique, permet de régler la luminosité. Et voilà, nous avons donc réussi à changer la couleur de la crinière du lion sans changer la couleur du reste. À vous de jouer.